Assalamualaikum Bunda, kembali lagi di dapur Umi. Lagi musim batuk pilek nih Bun, dan aku mau berbagi tips cara meredakan batuk tanpa obat. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe dulu bagi yang belum, dan like serta nyalakan lonceng notifikasinya untuk terus dapat update-nya. Ini bahan-bahannya cuma butuh 2 bahan aja. Ini ada kencur, jadi kencur itu kayak gini bentuknya, jadi dia kayak berbuku-buku. Jadi nanti kita ambil satu aja, kita potek satu aja. Nah seperti ini, dipotek aja. Untuk madunya ini pakai madu biasa aja, nanti cukup pakai 1 sendok aja. Ini kita kupas dulu kencurnya 1 ruas aja. Jadi kencur itu memiliki manfaat yang luar biasa, jadi bisa meredakan batuk karena kencur itu memiliki kandungan antiinflamasi, antioksidan, dan bahkan mengandung analgesik. Jadi ini sangat berkhasiat sekali untuk meredakan batuk dan mengencerkan dahak. Bisa juga untuk dikonsumsi sama anak-anak. Sedangkan untuk madunya sendiri itu bisa meningkatkan imunitas tubuh, memulihkan luka biar cepat sembuh, menangkal radikal bebas, menyehatkan jantung, menjaga sistem pencernaan, bisa juga untuk pemanis yang sehat, meredakan batuk, dan masih banyak lagi manfaat yang baik untuk kesehatan. Nah ini seperti ini, sudah selesai dikupas, lalu kita cuci bersih. Setelah dicuci bersih, ini diiris-iris aja. Jadi memang kencurnya ini kencur yang memang mentah yang untuk dikonsumsi, dan ini rasanya juga mirip sekali dengan minuman beras kencur. Jadi nggak ada pahit, yang pasti enak sih kalau menurutku. Jadi memang efektif sekali untuk meredakan batuk. Nah diiris-iris, kemudian ditambahkan 1 sendok makan madu. Nah ini habis itu langsung bisa dikonsumsi, langsung dikunyah aja. Kalau misalnya untuk anak-anak ini bisa diparut dulu. Ini aku sudah buktikan Bun, dan memang cepat sekali meredakan batuk. Semoga bermanfaat ya Bun. Oh ya, jangan lupa untuk like, share, dan komen biar aku tambah semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.